n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Wanchumu ligereria bw'Ensoko TV na gukwandire nande andonsi asore no gusaba kwanenga no gendete gutwara burigerio bya wemeroberia gendete asembeo y'Ensoko TV asiri tukeriga ria Jumatatu na kwariga ndira senchira ya bene asema yakurwa Ensoko ensa ayamo asobo tukobiga wemerongebero mutenye gokano mwako iga bwechiri bubere merongebere na isano ne mona manganya ariko baga kwene kwa kurwa sechinsemo au abiga bariki baitu bamangana babikire kambi kurwa sema mbiare ngentambe wikachinga kichigase tumurikire toro ngorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira na bego chi county chonsi emerongene na isano na ibere nchenkoro kwa Clinton Ndigi hasedi bagari ya timu ingi maegonkwanya kurwa se studio ya Kabere ucha kwene kia emerongene chibicha ngugo chirara se nchirere ngeto gusabyo karansiko beneto kurubono oika omwerio mesema yakuru Ensoko ensa yamo achakirabo. Karibu sana mwanchumu ligeria nyura na bokubwatia mesema yakuru Ensoko ensa ayamo wetera se mitandao itiokerero Facebook na YouTube una Ensoko TV bosase mitandao yane una Clinton Ndigi tuguchaka no robot rukubwatia una nchire yamo yogosira chisemi imeyense moye bungi abo machoge borabu wetera soko agacha ebirasi eriko baborokiwa hasagia yogosoma wano nigo mujumbe bw'enseme yo Mheshimiwa Badia Barongo hanyariko bagako igora ebirasi ebiya ebibere hase skuru ya Mokomoni me wodi ya Magenche hamona Kiru ase ewodi ya Bokimonge abu ase bono aborokia bechi skuru echo bakirimbu ya mono hasogo siroko na korira yogo chia kubirenda bikonya aborokiwa hase ebiyare birobosi bunagotomanya muri Kito Wycliffe Warenge nigo yabeiro mweso guchia asaborokiwa bechi skuru au imense muye bunge omachoge barabo magega yo mujumba bo omoske no lifasono Badia Barongo kuigora bene ebirasi bia Center of Excellence 12 ase skuru ya Mokomoni kutoka imeye ward ya Magenche amane binde bitano bitatu ase skuru ya Kiru imeye ward ya Bokimonge ense muye bunge yo skuru echo negative skuru echo chia bere chiko chandeka ase kega tambe abo asaborokiwa barenge gosomera asabe nabono nigo barachiko kokera asagia yo soma imeye birasi ebyo niko twachirega ekenyoreke gekorokunga Kiru atwachirega Kiru kogokera ogokoro gwe skuru ya Kiru primary school ngakina achetega campaign abantu ba Kiru mbanderete sana nandekere nasote skuru enje manyene nabona arochinge skuru ye yarengese hali yarengembe no ligereria mabati na bakoranga mabati ya hali na hena bo sikoligerera gigana bakoranga mabati ya hali bono birasi byarenge gotokaga ebyarenge ebirasi bikolekana bobe boetera rende CDF yaito ya abo machoge borabu tugatagore ebirasi ebyo allocation yechi base kabeko ese building buna moroje ninjo mujumbe ime abo machogega ogochake project buna yachaka na indonye koraki eke mambi ntwarenge Magenche ward na inde kwetere committee ya CDF twakore sukuru ekorokunga Mokomoni kagokwana nabararia magiga yo kubigore birasi bibene ase skuru ya Kiru omujumbe bw'ensemo yebunge yo omoske no lifasono Badia Barongo nigasingira buna nali negangene yo kwenekia buna borokiwa nkonyora barasagia yo gosoma na kweneke buna nkogenderare ko byagacha ebirasi byonsi biria bitanya kwera kwagachwa intu ebirasi no nyembiri bitenenete asebo machoge bora butu abikolre byonsi asengenjo tonagotwara matombe atari gokonya bantu eko basara marakare abantu baminto ntagete kwakera machoge mbiamono asengenjo eri bagamwangete ryoko bo mujumbo ino na ninde determininga nyasa karatu anjere tosugume chisukuru cheito erinde chisukuru cheito chirabe nari gere sukuru ama bagarega nonyene wheelchair omonto obwato barema ase gotware wheelchair akwega ndiga abweka paka soke
ase ngenchondo mo engineer twamuire ngebinto tokorosi nebinto bikolekana bire engineer omo director bwichisemi ase sub county ya Kinenya nigo amwakira mujumbo Obadia Barongo bunambuye mono asoko basira barokigwa elinde banyora sagia yogosomera abo asaba saba bayiboli bonsi bobatoka barokigwa bayira na cheskuru ekero chire iguriwe eikiegocha. Most of the structures in these institutions were condemned, and as we reopen our schools for second term, that is next week, this one will enable our learners have a safe environment, a conducive one, because of the 8 classes that have been delivered today. By next week, let us ensure that all our learners, that is in ECD, early education, primary, and junior school, attend the classes beginning Monday. Kubwatera na koreo asegatie chisekta aoje serikali negentekia abu asomo DCC we sub county ya Kinenya asaba kogendere kobao elinda masomo achibusio. Education is one of the sectors that is very important to the government of Kenya. Money for education is the greatest sector that takes our budget. The constituency, supporting education is a very important function. So we really thank the MP for focusing on education to support so that our children can have a safe learning environment. Umwalimu monene bwe skuru ya Kiru niga kabunambye mono asokwa gachiro birasye biya ase skuru eyo abwasate babuna nigo birachiko bakonya abana gosomera sagia abego kulia irabuna nigo barachiko birenda bibakonye ase kegetambe. We are going to maintain these classrooms and we are going to use them effectively. We pray for you for the work that you are doing all over the constituents, and we believe that in future you will also look at the needs of the school as we shall discuss with you. Bono nigo yatigire asabatereni bechi skuru au kueneka buna kubirenda bale birasi ebyo elinde bibakonye abakiwa bange ase byale birebosyo. Inko reporter ya Nsoko TV kurwa sensemo yebunge ya machoga barabu e county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge. Ebano murikito Wycliffe Orenge no robot rwa senchera yoboikera ntogosikabosyo mwanchu murigaria hasege kegetambe bono niga bamenyi bekenyoro kia iti entangani gotoka se wodi nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii babeire bakurobikana matuka mange hase okubaroko musonta sensemeyo itukoria rero niga banyakenyora abo besokire na kumwakira mbya mono mujumbe bworogongoru Mheshimiwa Anthony Kibagendi asoko balentera chipost ekikira chikobekirwa estima sensemeyo nigo bono bagandire okubekwa kwomorero oyo hase obwango mono elio bakonya hase meroberi yabo yabotambe na nigo bono barire yo gochakomosira amoske Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yo gochakoria obora ibwense muri kitopetu el machine no warenga sayo robot ro ya senchero wikirana abamenyi bekenyoro kia iti entangani me yewode nyakoe bunge Kitutu Chache South County ya Kisii bono niko barine kibakogokera maiga yo muchumbe bwechinseme cyo Muska Anthony Kibagendi oisoke no kubaretera chipost chechinguru cyo muri chibarabekira banko igasense yo asbatanya korest magesense tongwa igaiti one twachandikire emyaka n'emyaka korukorubuna twakanyuome tugocha ntwana korora muriro abachinse chindo burago barororo bono rende muyamano twakire buyamano mwarentiro burabuse itogaiga je muna koruna kaibore twe na ikire bono munande gambugate myaka kwetani 16 ndwanya korora murira twachandikire abana baito obachandikete mbali kororera bono muriro tuburite na akire buya sokorore metase kenyore kigeito na ndengo tebya Anthony Kibagendi mbia mono sana sogotoretera umuriro asengenjo twabeire chinga kichinyinge tukonya gwokeria abane ibe yansa chinde tokwenda sa mafuta twanyora mafuta taya rero taiyo bao kwana ekerekyo ni gokire tambukire kiga asibono baganire stime yobe kwa sobwanko irenya kubage kubakonya paretire mete kenyuno geiga mete gebe kwonte immediate pick wakorete security warwancha immediately nonye this week estima yoka sekinyolike buna naga nyometwa na chandikire no muriro rero naro rubura bure kinyolike borobwo borobo no moko goto nyarete no nabangina bale ga kene go bagesere to muriro yiga ono iki choko akero mobungo ito Anthony Kibagendi
buya mono sokoto kutwae mete kwaretire lakini tutagete stimeye nyono gwanja kwao chake kokorora no ngo weekend tonyo twanyoriro umuriro kwa twalira magoko manene buya mono sana na kigima mwane buna nje akangumbukaria na nje iganda gasunte bana ngusinyukurusi nyone nyumba y'omuntu ekina kinaganire no muchumbe nerere ndacyankonye nyono mutoyo mugambe kirwe abande mbabwate nje mwane timbwati mururu ndege sunte Echingo kechecho niko barire ira yo chikogendera kumosira Muskanthoni kibaginde siganga ya yokoira nabisi asabo iko barire ira yo kumosira yo kuriekero kyo baraibwense kurasorongorwa busi Dr. Fred Matiangi twagokire mono etari no moerio na ande no atotigarete ngandu ndobwati omokwaneri goraria mochumbo itonto goitabete nduta gata abantu ta ndori ko gotiga magega nonya ntoga isaino gata abantu ta mwebinde gwatokonyire nebinge toretere umurero gaiga toira totebe ngambia mono nonya Matiangi ndomoitabete ndori kwanga mogusio mindo na nduti gata rosekero gekengeche seitoga togo te byanto nikibagende umujumbe kabe munore iga no tore maega yao na no tore na Matiangi nduna botorigo ora njocho tare uche kenyureke na inde otokorere binte bya na intutogoke naboga kenyureke twago graso gatara kumurro atoni kibagende ano monto mia no tore na Matiangi kapisa togo te banga one time no atore ganje nate Kuripoteria Ensoko TV kurasi kinyoreke kia 81 imeyabungia kitutu cha South County ya Kisii Pethuel Machin. Mebano murikito Pethuel Machini no roboti rasenchera yobo kirano togos kabosio bono mwanchu murigere ase county Nyamira niga bagaka beke gusi kurwase ward ose ward chiwadi chonse ase bunge North Mugirange county Nyamira bayesokire na gusaba serikali ebeke gusi uno murimo yomo yogosomibwa ase chisukuru eriko kenderege koro agokwanekerekyo nigo bono ase gikaro kyaenekiwa ase echiro yekerenyo bakorogwa no munyagetumbe we kyombeke kya bagaka George Nyakundi nigo bono batebire nga hoikwa omwando obomugusi uiko omwando obomugusi orendwe ase bono atebire nechingaki emeroberio hebwente kubekwa yo kwenekia buna amariogo yekegusi hamone chindagera nkorendwa chiro murikito Steven Nyarikie Mbunde agotamanya senchero bwikirano munenchera yemo yo kwendera korera na gukinia ekegusi nigo abarai abagaka korwa ase bunge ya North Mugirango ase chiward ime county ya Nyamira basangerekana ase chiro yekerenyo njira yemo yo kubeka umukia bwo kwegerera obuya bwo korenda omwando wo mugusi Marieta igongoro kwa George Nyakundi korumanya getinge Heritage Council lero igotwacha asoro sagirwe ito rwa North Mugirango abagaka twomera naga sekerenyo nabarai kochigwodi chirichi cha North Mugirango chingereru abagaka abaya kabisa bali bakoremereria chingereru tali chinkororo maete barenga barwani chingereru n'abantu bakoremereria abantu bogosemeri n'abantu babwate chinguru yani chitogoteba babwate umukia no tureka tokwigeke gikorogiito bakorawa no munyagetumbe omunyagetinge Heritage Council mugaka George Nyakundi nigo abagaka buko bo bagendere gosegeta obuya bobeko bo kwendera korendo mugusi kerobo igo barigania abagaka bande aiga yo kubabo yichianga chekegusi na rero buna twachaga ase Bugirango ya ruguru gusi ya sugusu igo twacha kobe kero mugusi oito eyanga yabagirango nikimanyireri kyabo nengo eyangeye nero eyanga ya mwanyagetinge gusiyengima omugusi nabwemete gutwara ikimanyireri kyabo unatubwate ebimanyireri bitano bitatu abagirango na abana babusiburishi nigekerekyo abagaka babaragire bokongu ugotumeka bobe kwa matera yekegusi asemeye getaganirie abantu batere unabwete kama tari bunariri bono basariri omonta agotera kubware abana bakiri buru aterero mugabana asibunari aroka esegeto nigo yabekire obuya bugotumeka mario yekegusi akorenganiwa no kobororo kwechikanisa
kara abantu ekero bari kurwara abandi mbari isokoro ryari gusumbwa abandi bari kurwara uburware bwa kawaida abandi bari gukengu gose barogwa lakini bone gento bone kere kanisa yacha ya ngainira abantu nga gokorerana ne vileja lakini abantu tigabakorerane chisokoro cyabo bagwene bamaye kwende kanisa Murai w'Ekegusi nigo bwarenge ng'aho murai okuboria karwe nyomba eyo emanyire y'oborai kuna bono ubugambi nkuri ubore otokonyora ndi bwesi yakuri y'obugambi nyomba etarenge y'obugambi yasoka kuri y'obugambi nyomba etarenge yarenge y'obwibi bantu basoka babagambi barabayibi one kinegente ky'okumi abantu baito tigabache asa mugusi baikaranse bate bachokwe nigekerekyo basabire serikali enyare ko bake gosomya Ekegusi intutu ake tukarorie de songo bakanyora ne rite rito ria ngora tukaibera kurwagere bakabona nyone bukubali barigete mbaji konjora ona botore tubwate gukinga nyasaye libagato kukwane ngora angane bisa kubinda bubwate enokwe ngai were lakini ndunga hapa gusito kakingainwa tukaigira ekegere kinganyasaye oliere ekebwente koba engoro ekerekyo nigesegeto yabekirwe asogotumeka chinyeni chiria cy'omugusi toirande jindagira itigiege mune getandekyo yakonya nsemo ya pressure aya asande konyangorore bono muna baka bare umutubuyenka bamana konyoranga oborwere obwe blockage bwabaikire mono egakore gasi enyinga baka bakora igo bagwesacha ine umugusi naganeiria maskani wone sebisa kubitonjoka ine nabagusiboka bachire nsemo bakona gotabatati mamu ande watabi bono rero togosabanga tigatoiranire Ekegusi geito na indwe togosabaji serikali yetu chinene moto chakirige gusiga abana baito begerigwe guchakara chi primary Steven Nyarike Mbone Ensoko TV ekerenyo no Mogirango county ya Nyamira Oscar Bosio Mwanchumo rigereria abakenya ane mono gesa gukyomo gusi nigo bono baburi gwe kwanikia ngo yaso yabare asebyombe bune ncheremo yo kweganda dia sobo gimabwabo kurokoboria kwa rurwe kurwa sabarai nabo igo hababwatani bebekyombe kya maskani kurwa se county ya Kiambu haseba kwanere hubuya bwabantu kubwatrana ekero baramo ayo nigo bono aene kiwa chingaki ekyombe kyo kya maskani kyarego asiuria bene igari basi heyo irache ko bakonya gukora ubonjoreria hanena se sector ya matatu na konyora ebitoki ebirache ko bakonya kwegendereria abagusi bari bonsi bibamintu bara bautonchokanaine tigabayendere kubwatirana babegentekemo ekegero bomo mbogere tunya gusuka mutubu no mugusi tiganya sanyare ko tubwatsane to tembia mono asibare banya ukaisiri tukulia rero twanyari kure kolonchi gari yetu ya masikani bone tigatutwara masikani kujya kera asoyo moito. Congratulations to the Kisii community for this great achievement. The Bible says two cannot walk together unless they agree. Another word that the Bible also says that where there is unity, God commands a blessing. Because of your unity, God has blessed you with this bus. Igo torega iga go celebrate a bus. Egari URA bus e koroku amaskani. Amaskani ne gentekia. Ne bus yega yarete iro mogusio re Kiambu amaskani na keke banyo rete amaskani okoba ya to igorere omugusibono twabere to kwigwekana eyagore tune kiombe kige babere bagochanga babere bagochamo nanje kena chore tumno omonogere bo mogusine European diaspora ina make sure abagusiba itoba soire biombe ime inere njira turabe empowered. Na siku ya leo nina furaha kujumuika pamoja na ndugu zetu wa Kisii wakati tuna celebrate kupata basi yao mpya ya kufanya biashara yao, na nashukuru kwa sababu ni watu wamejiunga na wametuonyesha kwamba palipo na umoja hakuna jambo haliwezi wezekana. Na kwa hivyo mimi nataka kutoa changamoto kwa other communities. Wakati mmejipata mko pamoja Nairobi, wacha msioneane wivu, wacha isikue ni mambo ya marubano, shikamaneni na mfanye mambo ya manufaa kwenu nyinyi na kwa vizazi zenu ambazo zitakuja baadaye. Uri no mogokori tukuria rero ikiagera twanyorire pasi yaito ikonye tuganyite
kimuranje twerigeri nandi chi customer nto basa gutige pass yaito yerigeri ni ntu tokorigi chi customer ondo tagete pass tonye promote irinde ria nyore e business toirani chibes yaito Toska bosio mwanchomo regereria omuraibu ikiama ya DCP Musikeriga Gachagua omochiro borai omuraibu ense William Ruto kubwatekana no gusagano kwa barai anne bari bakwamerera ensemo ya serikali chinga kibara semesangerekano yabo ya gesiasa na boiga ase chikanisa tingaringe ko yakwanega ase county ya Nairobi chinga kia mwarigania John Mwaura Kogi ase kiama ya DCP huyogo cha kwiruke bendera ye kiamekyo asokoriye kirokyo governor ase county ya Kiambu asobo chorio banebo gocha omwaka o 2027 muri kitolini atinyambane agotomanyia senchare wikirano. Hii serikali ya William Ruto imekuwa serikali ya goons, where goons are part of the National Police Service, where goons and police work together, where police turn against innocent Kenyans. That is what happened to us in Kikuyu last Saturday, where policemen behaving like goons decided on innocent people with live ammunition and tear gas. I have heard Kipchumba Murkomen and PS Remo Domoro condemning goonism. I want to say they cannot condemn goonism. Kipchumba Murkomen and Remo Domoro are the perpetrators of goonism in Kenya. Gukwana kurwa ase amagacho amanene yekiama gya DCP imeomucho Nairobi omurai bwekiame kyo Rigathi Gachagua nigo agikeirie obusagani bwokwanekigwa gochia asabara yabo chinga kibare ase mesangirekano ase aragire kiara wizara y'oburendi boime nagoteba buna nigo ekubwaterana na ebibago ebibyabeire bikobasagana chinga kiechechyo Gachagua nigo airari bagerio nagwakira abasaembuya asokorokia omuchangobo omuya wogokonya ense anene asokuru gusegeta gochia asabasae bande kwerikia buna abakichikura asomoroberiobo oniko kadi. To appeal to our young people, the Gen Zs. The people of Kenya are looking upon you to liberate this country because you are fearless and you are tribeless and you cannot be manipulated and bribed. William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. You are the only vote that we know that cannot be compromised. I want to commend you for what you have done so far, creating awareness among the people of Kenya through the smartphone. But I want to appeal to you, my children, that the real transformation of the country will take place on the ballot box. And the tools of change that you need is the ID and the vote. Nonye nabo Gachagua omochiria serikali ase obukurumi borororo anene ase omuroberi bwobo bwenyo SHA nabo igo ase sekta ya maguta. SHA, that monster by William Ruto and Aden Duale, is the greatest fraud since the history of independent Kenya. It was a scheme to steal 104 billion Kenya shillings from the people of Kenya. The previous NHIF had proposed a system upgrade at a cost of 800 million to address the challenges that were facing the defunct NHIF. William Ruto and company, in a scheme to defraud the people of Kenya and steal from them, came up with this monster called SHA and got a system that is costing 104 billion. Indeed, the truth of the matter is that they purchased the system at 1 billion shillings and they are stealing 103 billion from the people of Kenya. SHA cannot work and it will not work and it will collapse within 6 months. It was never meant to work. It was never meant to address the challenges that face the health sector. SHA was a scheme to defraud the people of Kenya 104 billion. We are told there is something called G2G. G2G means government to government. There is nothing like that. In the Middle East, we have 3 companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from
G to G to G to R, that is government to Ruto, because those are his companies. We are saying. Koripoteria en Soko TV, eritariane Linet Nyambane. Bebono murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchera yobo ikirano mwancho murigeria abono to ikomweria sense megentangani mesema yakurwa en Soko ensa e motoskare korena tora sika getari getamba sense me akabere to kantra kwa semya mange. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyolya ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Buya kegemo mwancho murigari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu maito ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwancho murigeria sense mega ya kabere mesema yakurwa Ensoko ensa emo mbiyamana soko kendra gusangana into nabona togoska bosia sorbo turokobwatia
Ikiama kia ODM niko bono kia ergendio musangirikano uyu bare ntamo habasae bekiama ikyo kurwase chinsemo chonse asomo cho Nairobi asegeti ya jamhuri asabarai abo basabire abasae kwene kebuna nkobwate sebari kiama ikyo iriketware chingurubo sio babachorio bonene igatia barai baikirana ngamo no murai kiama ikyo Oburu Oginga ababwatani baye busaba konyi baye babere mugavana bwe county ya Kisii Simbarati mugavana bwe county ya Mombasa Abdul Samad Munyakirgo bwe kiama ikyo boigoro mugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga nigati ya banda bangi. Lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM hawezi kufanywa nini? Hawezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. If you try to swallow our party, your stomach will burst. And I'm telling you that is not possible. Na tukiwa wengi ni lazima viti zote zile ambazo tumeshinda meya Aladwa. Wewe unajua kwamba tumekuwa katika jiji hili viti 54 vya MCAs ni ODM. 9 za wabunge ni ODM. Nimeona mtu mwingine hapa anajiita Kashete. Anasema nyinyi jipange, Nairobi hamna hata kiti moja. Huyo mtu akili yake ni mzuri. Nimeshukuru wana ODM wa Nairobi na vijana kwa kujitokeza vile wamejitokeza leo. Hii ni ishara ya kwamba chama yetu bado iko na nguvu hapa Nairobi. Kuna wengine wanasema ati hapa Nairobi hakuna ODM, ikifika 2027 ati kuna wabunge wengine watachaguliwa kwa chama nyingine, chama za vijiji, chama za ukabila. Hiyo mnasemaje? Na mimi nataka niambie vijana, we are going to now, this is the first convention. Hii ni convention ya kwanza ambayo tunafanya kati ya convention 25. Kutoka hapa Nairobi tutaingia pwani hii weekend ijayo. Kutoka pwani tutaenda Kenya nzima. Tukimaliza 25 conventions Kenya nzima, tutarudi hapa Nairobi for a national youth convention. Toskabosio mraiwensi ya Kenya William Ruto nigo aikiranira somo chioro mensi ya Italy asetaro ya matukabire herigo sangano mraiwensi yo hasechi sector au echensi ya Kenya rengete kubwatirana nense ya Italy. Mraiwensi ni gariganiwa no mraiwensi ya Italy Sergio Malterera asebono korengana no ambassador wensi ya Kenya himia Rome Daktari Frederick Matuanga na mono waziri omonene uyubo igotenreta mangana echensi chisiko iga Kenya Musalia Mudavadi bairire buna etare yo nigo erengete konyorobo konyi bogo ikirani gatia magendro au aiga sensi ya Kenya. This is the first official visit His Excellency the President is making to Italy. Of course, the President has been here severally in the last 2 years, but this is a return visit, an official return visit, because you recall His Excellency President Sergio Mattarella visited Kenya in 2023. His Excellency the President will have a meeting with the leader of the Parliament of Italy, just as to establish a framework to see how we can enhance interparliamentary cooperation. The diaspora have been known to be very key source of remittances to our country, and the diaspora in Italy are very important in this aspect. We want to see how we can also encourage the diaspora in Italy to be agents for promoting trade and investment between Kenya and Italy, to be agents of technology transfer between our two countries, because we know there are several areas within Italy that they have better capacity that we can learn from and we can share with Kenya. Kenya and Italy have had very long-standing partnerships. We've had a lot of
programs that we've worked on as nations over the years. So this is a good opportunity to take stock of where we are and what we want to do together going into the future. Toska basio mwancho murigeria ensi ya Kenya nigo yanyorita hasara ichi bilioni sana nemu kurwa sokurobekana ko mwaka weta ayagankorengana no monogeri bwe serikali Isaac Mwaura asatebire horoboti urukurwase ekiombekeri kyo gusangirya ebango KRA ukwana kurwase chi ya bisichaya hase ensemo ya Rambe Annex myomo chyo Nairobi Mwaura nigo bono arure hokukuro tindi okyase bali baroberite gucyakonekia ukurobekana hanene asebono ose amereiri abali bakwameria serikali hasa atebire getambo kirekyo nigo bono kigo cyakubeke sekta yobonchoria nane mono uchumi yensi ya Kenya asako. Wakati wa maandamano ambayo tulikuwa nayo na tunataka kukashifu mambo ya maandamano, wala naitisha maandamano kesho sijui Juni na kadhalika, tulipoteza zaidi ya shilingi bilioni 6 kulingana na takwimu za KRA. Sasa hiyo itasaidia wa Kenya na haitapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi, itaharibu uwekezaji, itahakikisha kwamba watoto wetu hawapati ajira, na hawa ndio vijana wetu ambao tunawazungumzia kwa sasa hivi tukidai kwamba tunaweza kuwasaidia. Toskabasia sense mu echigo sori mwanchumo rigaria batiotere be timu ya Shabana horosagia Ruathika Road county ya Nairobi nigo bono naende bagendreire ne miroberio yogotingia obosani hegati yabo maiga yokwarigania hego sori yabo yobosani asebono batumeka chinga kecho kumanyana na boigo gocha amo nigo bono haborokia ose baorokia homogokobo teneni hasebate biribuna nigo bare no kwegena buna etimu ya Shabana neche kwimokia hege kombe kya Mozart Cup ase entunde eyiga muri kito Daniel Omwaga no warenga somo igoyo robotiro ya senchero bikira omupira omogoko yatengo amono bwanchani bwe birengo bye igoromono buna enchire yemo yogo chamo na kugenderia gotinyo bosani amo no bwanchani bwabo obwenkoyo abatyoteria be klabu gya Shabana FC urusagia Ruathika Road branch TRB nigobono bachiramo na kwariganye gosori yeke bosani egati yabo aiga nigabako baba gosanga na gochamo na kumanyana asobo ime okwana ekerekio mworokia OTRB FC nigo aramboro koboko na kwene liambu ya mono abatyoteria bonsi walibekerana asomo yogoywe asebo igo agatogie getaseni igie TV igie nsoko asogekerana chinseme chio asa marieta ngoro ku Nyamwaro Shem asa amarieta ande bamanyika inebuna chief njeneri shapikiri neneria Shabana ku Ruathika Road branch naende njene team manager ya Thika Road branch FC eroga kimbo ga chisyu kambuntu awate chigosolinge ono twakore bya ande ngwagera mashapikia onsi pia Shabana Thika Road branch asogocha ono ngoteba Soko TV they are our coordinators niche partner cheito where they are doing a good job naende asante sana asoweka Omo captain OTRB FC amona bagosori bande nigoboro kyomogo kobo na kobagania abantu bonsi kogendera gotyotererie klabu ugya Shabana FC Samuel Tangoro ku Jose Kariemba omotyoterero Shabana Thika Road branch boigo ne captain ya TRB FC tumejibamba egemu ya renge twakirembo ya mona se support mogoto Samuel Tangoro ku Lamek njenare ngomo referee mpiro lero twakiromo cheso rengomu ya kendege ntoke utoleta mabuna mashabiki TRB and to bond together. Sasa Marieta Collins Momanyi. It's a good event by the way. Yogo to bring buna chifan talinga karato achire mipira liyo kana titokuomerana. It's a good event yawe to organized na officials ba TRB ya to bring ramo to enjoy it to akiromo pira na as you can see kiromo ntogo kire to alira matoke abatyotereria bobono nigo bagokeire getambo kerekio ase baganiria abatyotereria korwa chinsagi chinde kobwatia chimbatero chiabo Samaritana ngoro kutomngara AKO CBD ndijembo to mogoko mone because plunge there in Kenya what the not be what the fans bago chamo twachiesa twakore bitokore amo twenzi no te yabantu bonse chiplange chirigende ebekamo
torosie unity yogo support Shabana erenene bonsi osobwamo nigabara kibogokera kwabo kugocha kwa mokocho monyo mokonyi Osborn Monday aseba igo barakiro kwigena kwabo buna eklabu ekyo gya Shabana FC ngechie ko bwana kwimo kege kombe kireke Mozart Cup asego ikabono Shabana FC baikira sentunderia ayechi quarter final. Asa Marieta Ngoro Kulila nde member ya Thika Road branch enene nsengima. Okay, uko dingana okorora kuwa nemna nje ikingo sabanya sae kwanza mono abachezaji baumia ba kemupira domogokom ya sana at least for us fans to okay at least na ndo at least tonyoreka kombe kya Mozart toko begusi akini Shabana ndo target yeto no ntu abwate ko mori tanga neyo koira Mozart Cup na ine ndora tige pale no tole to timu enda yonse toko weto ko dire na una yegocha gete tole terwe coach evole na coach kuruisiko nere raje gutobeka saragi lakini Osborn Monday bunacho daira na Shabana ni is a good coach no le kara kole buna botora te babe coach direct lakini is a good coach obere oje Alambe striker Alambe Stars mutuka mange na enda na what experience kyo mupira in Kenya na ma ito mupira no como werka mun Shabana igendo keria sa tigerte buko bitao bia yabu ateroro to endere to sinto kore se season ya kora to sinto kore namba yengi ya gochumutuaki Nanyanigo nigo babaka bako mwakera omora ibwe nsembu ya mono asoko toro eklabu ekyo gya Shabana FC no motoromba abwe basi enyia president ese enta kora kiama no gotoe pasi ya Shabana na ndua cha fans ya Shabana toko gete mono twabira matuka mange tutabwatie gari bono president ya je gatoe gari ya maana ne hakuna timu nyingine yani timu nyingine kuna pasi kali kama ya Shabana ase entunde ntangani kabisa yo mwaka w'ikibere 2025 no 2026 nigo naende amashabiki be club kirigia Shabana FC Rusagi ari ati ari bigo Thika Road branch wa mendre asenseme yega ya Kimbo imeyega sero gya JSU ase wakoroge sori bosani gati abasae amona bali bwate myaka elemene ko babwa asenchere yabene nigo batwara litkoligi abasanga amona gochamo burenchere moyo gutiga umunyabasi wabo kibosani nonye nigo egati abatyotiriri abo nigo barakyo kugena kwabo ke club gya Shabana FC gocha kwimukega kombe kirikia Mozart bet nonye nigo wakumwaligania omokocho monyo omontenere mutangani gwe club ya Shabana FC Osborn Monday kule club kirikia Murangasila matukama kemega yo gwetige mubuno mokocho club ekyo ingopoterege seni igien Soko TV kurwaga iga asegesero gya GSU ensemo ya Kimbo ebarene ya Thika Road igonkoro kwa Daniel omwaga wanchomurigeria sorboti rumuri kitobwe chigosori Daniel Omwaga nigo notwika omwerio aso kumanyaria ene kiwa seri tukeriga na bwigo omwerio asemesema yakuru ensoko ensa emo asubot kobega korinengo konyorenga gendra gutwaro burigerio bya bwemeroberia gendra tasembeo ye Ensoko TV gekoroga chinsa isato ninjikore nagaiga tosanga yega negati yayanda mangi boiga asubot kobware ronto chigutware nkwana ya bene mjumbe wensemo ye bunge ya West Mugirango kutoka se county ya Nyamira mwakili Steven Mogaka achikotokonya kukwandra asobwagare etari muraibu ense magendro ya era matukabwango iga eiki eyega ya eta hasa magendro au hainegati wa sorgongoro higo andake kora take gutwara obomanyi na bwigo gutwara ribori obosekerenge ryo rachiko sangana intwe gikoraga chinsa isato mene kyangango sangore na intwe korinda seboniga endra gutwara oborigere bya seribaga ria Ibrahim Chaka Felistas Kabendi Kelvin Mogoina Barnabas Sondari bangonya koene kyamarugine chibichango chara senchirengia chenkoro kwa Clinton Ndigi